Góðan daginn, kæru áhorfendur, EasyBless, það er Finnur 4000 mættur hérna norður í land og við ætlum að taka hús á honum Tryggva Bjössinni. Komdu sæll, Tryggvi. Blessans. Hvernig, hérna, hvernig er búið að ganga í vetur hjá kærlinum? Alveg feikilega vel, sko. Já. Einmitt. Ég sá að vasta á hérna Svínavatni síðustu helgi. Hvernig gekk þar? Segðu okkur aðeins frá því. Er það bara mjög vel, sko. Á hvað hesti átti? Ég var á barnahestinum Hlyn frá Haukatungu, ég bestur á barnahestum, sko. Já, þeir eru þægir og góðir. Já, ég... Þetta nú frábær hestur. Þetta er æðislegur hestur. Hann á hérna, er hann ekki undanum hann ber frá Borgarnesi? Jú. Þú varst með hann eitthvað hérna fyrra? Ég fékk bara rétt aðeins að vera með hann, sko. Já, það er góður. Það er úrvalshestur líka, sko. Úrvalshestur. Hérna, yfir úr einu í annað, ég er búin að vera fylgjast Já, það er sem sagt, ég er að æfa mig hérna stíft fyrir gæðingafimmina í KS-deildinni. Það komið ný grein í KS-deildinni. Já, Ísólfur Líndal kom því að sterklega og ég held að... Flúði svo? Hann flúði. Og hérna, ég held að hann bara vissi hvað ég var sterkur, sérstaklega sterkur í þessari grein. Hann vildi komin að. Ég hef búin að vera að vinna í því hérna, við erum svona allskins svona hliðarganga og svona, já, einhver sem kallast svona æfingar, sko. Sem ég kann ekki að nefna, en ég er með hesta tvo hérna sem kunna þetta sem Ég sé þetta undrið, þetta heitir PF. Já, ég var æfa það daginn, já. Já, það kom afar vel út. Já. Þetta er spennandi. Já, ég séð fólk gera þetta, sko. Við skulum skora á alla að koma í KS-deildin og horfa á Tryggva Bjössi í gæðingafimminni. Já, þetta mun koma mjög sterkt inn, sko. Ég er eiginlega búin að sjá það núna, sko, að allur þessi hraði sem maður er alltaf lagt upp, sko, með. Það er bara þetta er máli, skilur við. Þetta er að safna og hæja og hamla og launa. Já, hvað sem hún kallar þetta, skilur við, þá er þetta eitthvað svona, skilur við, allskins svona, veist, maður er að stýra og beygja eitthvað og, veist, hestarnir svona fara með rassinn eitthvað og svona. Notar þú fætu þetta mikið þegar þú ert á baki? Nei, ég er alltaf sleppt í, ég er mjög lélegur í hnjánum og hef sleppt í. Reynir að beygja hnén ekki mikið? Nei, ég held ekki neitt. En hún notar rassinn? Já, ég er mjög... gerir með rassinn þegar þú ríður hægt og hratt? Útskýrðu aðeins muninn á því. Er hann klemmdur þegar þú fer hægt eða hratt? Ég nú bara ertu að spyrja mig einhverja hluti sem ég enga stjórn á. Þannig að ég veit það ekki, sko. Á förum við úr, yfir í einu og öðru, þetta er svona þannig viðtal, við ætlum, ertu búin að ákveða hest sem þú fer með í gæðingafimmina? Nei, þeir, eftir þessar hliðaræfingar hér og borbarnámskeið daginn, þá er þetta bara eiginlega allt klárt, sko. Fjæraðutra trippin hérna eru bara að byrjuð að hlaupa út á hlið og... Þú getur bara að tekið hvað sem er... Já, mér sýnist það, sko. Þetta er eiginlega orðið hálf vandræðalegt, sko. Bara erfitt að veða, þú getur það kannski lánað hinu ljósfélagunum. Já, það er planið, sko, ef þeir eru ekki að... Ég veit að Bjarni og Elvar eru ekki að leggja upp úr þessu, sko. Nei, þeir eru ekki pía fyrir. Nei, Lilja er náttúrulega, hún er með hest sem að kann þetta, sko. Lilja má líka eða, hún er góð að leggja prógrum á minnið og... Já, hún er sterk þar og við munum, hún er okkar sterkasta vopn. Já, myndirðu segja að þið teflu fram sterku liði í gæðingum? Ég sé ekkert lið sem er betri en við, sko. Nei, ekki svona fyrirfram? Nei, ekki fyrirfram og pappirunum, en náttúrulega erum við gríðarlega öflugir, sko. Já. Tryggvi, hérna, þú er nú alltaf verið svona frekar duglegur við það að sækja námski og svona. Ertu búin að fara okkur svo liðis í vetur? Ég fór að borba, sko. Fórstu að borba, já. Já, ég fór að borba námskið, sko. Það var bara rauðvinslegi, lambalæri og... Allir pakkinn bara. Segðu okkur aðeins frá því. Hvað ég að segja ykkur, skilur? Svona helstu Ég skildi ekki orða þessi maður sagði. Nei. Þannig að... En hann rósaði þér, heyrði ég. Hann var ánægði með vinnuna í Blesa og... Blesa? Ég skildi ekki hvað hann sagði. Ég fór bara heim og ég var mjög glaður og... Og allt í tóttandi? Já. Allt. Þorvaldur tamti Blesa vel í fyrra, sko. Þannig að hann hjálpaði mér, sko. Já, hann var nú líka góður á undan. Það þurftum ekki Þorvald í allt. Jú, til þess að kenna hann skilur eitthvað annað en kimbótabrautina, sko. Já, bara í hlíðu þar, bara í hlíðu þar. Næsta mót í KS-deildinni, Tryggvi, það er, þið verður að seinka 5 gangum. Frestaðist hálfamánuð. Já, og núna verður það á miðvikudaginn næsta? Miðvikudaginn til viku. Hvað mánuðardagur er það? Það veit ég ekki nú, hvað skiptir það, það er bara miðvikudagur. Ákvæmlega, það er ekkert stress í sveitinni, skilur, það er bara miðvikudagur og föstudagur og föstudagur. Já. En þú ætlar að mæta harður það líka? Ég glir harður. Það er bara þannig. Já. Þar eru við sterkir, sko. Já. Það. En veistu með einhverja, hvað ætla hinir að mæta með? Veistu það? Hinir? Tóti, hvað er ekki með tótinu? Það skiptir engu máli. Það er eitthvað sem við höfum engar ágjur af, sko. Það er tóti og hans lið, sko. Já, við erum bestir, sko. Já. Ég held að sé búið að fátt sem kemur í veg fyrir það. Þið endið á toppnum í 5 gangum? Já, það
það bara stutt með það. Já, já, við erum allir Bjarni Jónasson hestar okkur bara þarna frá svissneska svínabúinu þarna og það allt klárt sko. Spennandi. Er mjög spennandi sko. En það engin ógn í Tóta og þeim sko. Nei. Ekki, ég sé það ekki svona fyrir fram sko. Var Tóti á Borba? Já, hann var eitthvað að reyna að kenna Tóta, það gekk ekki neitt sérstaklega sko. Nei, fékk Tóti að fara á seinni daginn? Já, þegar hann búin að borga sko. Þegar hann búin að borga, hann mátti að mæta. Við erum náttúrulega í hesthúsinu hjá þér Tryggvi. Viltu benda okkur á svona uppáhalds hesta? Uppáhalds? Já. Ég veit ekki, þetta allt uppáhalds maður. Já. Eitthvað svona helst? Eitthvað sem þú stefnir með keppni í vetur, stómi? Nei, ég stefnir bara með landshesta í vetur sko. Já. Ég náttúrulega hef aðgang að barnahesturinn, Hlyn frá Haukatungu. Já. Hann er, Sigurður er eigandi og hann er mikill egoisti. Og hefur nokkuð frjálsar aðgang og... Hann þrýfst á því að hesturinn komi fram. Já, komi braut og standi sig vel. Já, það eiginlega ekkert allir að standa sig vel, það bara hann komi fram, hann stendur sig alltaf vel. Góður hestur. Jó, það eru fínir hestar hérna sko. Já, förum aðeins yfir, göngum aðeins á þetta, byrjum inn í hotinu. Við þekkjum nú, það eru margir sem þekkja þennan. Þetta er Facebook-gráni. Þetta er hágengi Facebook-gráni. Já. Mikill gæðingur. Já, verður það vonandi, sko, einhvern tímann sko. Hann er nú flottur. Já, hann er það sko. Fer vel undir. Hóndu, kallinn. Hann er bara orðinn hálf feiminn á þessum sýningum alltaf sko. Já. Þá tökum við, göngum aðeins hérna létt yfir húsið. Hér er stoppagæðingur, sofnir frá geitaskarði. Hann er að hvíla sig. Hann er, byrju, er hann ekki skráður á mót? Í húnvesku liðakemni í fjórgangi? Jú, Atli minn alfremsti vinnumaður er að fara með hann í mót. Já, hann er enda bara einn vinnumaður, en hann er fremstur í flokki þar. Já, hér er hestur sem ég á, sem er spuði frá Hnjúkarhlíð, undan Akkur og Brautarholti. Akkur hefur nú svolítið verið að koma fram svona bara sem kimbóta hestur? Já, yfirburða hestur. Yfirburða hestur? Já, ekki mikið notaður en það var komið fín hross, meðal annars Katla frá Blönduósi. Já, Katla fór í svaka, 8.45. Fjárhæðara, Svaka dómur maður. Hérna er nú hestur sem að þekkja margir. Já, það er eiginlega bara mjög ótrúlegt, hann getur staðið orðið beitt með hvað er búið að ríða hann mikið út á hlið. Þetta er Borba hesturinn. Þetta er Blær frá Miðsitju. Mikill gæðingur. Já. Það þekkir kimbótabrautina vel þessi maður. Það er búið að sýna hann einu sinni eða tvisvar. Já, hann er bara kallaður vorboðinn. Vorboðinn. Ef hann er ekki sýntur að þá... Þá kemur ekki vor. Nei, þá bara... Er ekki spurning um við förum að sýna hann til að losna þetta veður? Jú, ég myndi þetta í hugum þetta að reyna... Það heyri Þorvaldi með það. Við kannski leggjum á hann og ekki. Já, ekki, hann alltaf... Sjáum til. Við sjáum til. Þetta er ekki útilokað. Undan arði. Herðu, hvar er hérna... Ég sá því á einum hérna daginn. Ægilega faxprúðum undan arði. Það er þessi hérna. Það er þessi. Já, forseti heitir hann. Forseti, við verum aðeins að sýna hérna... Faxið, hann er svo skítugur maður. Það er alltaf í lagi, við tökum bara faxið, Elka. Það er bara faxið. Sjáu þið þetta. Þetta er arður að skila. Arður er minn hestur, sko. Arður er alvöru. Við getum sagt það. Ég með svaka mér undan arðið hérna. Kvíður frá sauða. Þetta er einn að sunnan. Þessi er að sunnan. Það hlýtur að vera eitthvað gott. Komin yfir alltaf verið eina. Frá hestheimum. Ekki mynda þennan. Þessi er nýr. Hann er... Þessi er hérna... Allir ekki búin að kempa honum. Þessi er seldur. Þetta er góður hestur. Þetta er Sætinsons. Já, fínasti hestur. Þessi er að fara til útlanda, já. Bara með næsta flugi. Já. Er búið að ganga vel hjá þér í vetur með sölu og annað svona? Hjá mér? Já. Nei. Ekkert frekar? Nei. Rólegt. En er þetta ekki alltaf eins ef þú ert með góðan hest eins og þennan? Þessi var nú ekki lengi til sölu. Það var bara eitt vídeo og... Jó. Þá var hann farinn. Já. Maður selur alltaf góða hestana sína. Það er óskar bennar. Hérna er smakað hestur. Ég hef ofsa trú á þessum hérna. Hérna getum við sagt að... Pink is the new black. Ja, þetta er bara, þetta er uppáhaldi sko. Hérna er uppáhaldi í húsinu. Ja, þessi er undan óm frá kvistum. Og meiri sem ég var einu sinni með sem heitir Sigurdís frá Hólabaki. Þessi frá Hólabaki? Ja, þessi er úr ræktun Bjössa bónda sko. Hann er nú búinn að skila ófáum gæðingunum. Þessi á einhvern tímann eftir að gera mig frægan. Ég trúi því. Frægari, meinar þú veit nú? Nei, þú nú nokkuð þekktur svona. Ég er ekki þessu þú sko. Já, og náttúrulega ekki búin að fara í talenti, skilur þeim. Nei, nei. Maður var nú bara sendur heim. Já, já. Það er nú eins og það er. Það er önnur saga. Þú ert í viðtali, ekki ég. Já, ok. En talandi Akk. Þú ert með Akkstóttir hérna, var ekki? Nei.
Arnsdóttir, Arnsdóttir. Þessi hérna. Það þessi dama hér, já. Þetta hún kvíða, hún frá sögur á. Hún feimin, sko. Hún feimin. Já. Hún bara utan að hastni sig og... Hefur hún ekki séð fólk? Jú. Jú, hún séð fólk. Seli og svona, sko. Já. Þetta er, ég hef mikla trú á þessar. Ég þótti því uppáhald, svona. Uppáhaldsmeiri? Já, þetta er svona, hún er eitthvað, þessi. Arður er skemmtilega, kimbóta hestur. Til hamingju með Arð Snorri Kristjansson og allir hinir. Þetta er svona spriklari hérna á finninni sín. Er þessi þetta kappa? Jú, hún er þetta kappa. Kappar á komu? Hún er frá að það steinir skrútum. Já. Segðu okkur aðeins frá þessum. Það er margir sem þekki þennan, eflust. Þennan? Já. Það getur verið. Já. Ég nú bara svona með hann í pröfu þennan, sko. Já. Hann að kenna mér þessi pjaff og hliðaganga og hann svona henni, hann að kenna mér að ríða gæðingar fyrir mig. Það spennandi. Þetta verður gífilega. Já, gífulega. Það eflega mjög spennandi að ég ríði gæðingar fyrir. Já, það mjög spennandi. Við skulum, hvetjum alla aftur til þess að koma á gæðingar fyrir. Ha. Þá erum við búin að ganga svo niður að helsta í húsinu. Já, búin að helsta, sko. Og þá var komin mönnun, þá var gerð hérna könnun á netinu og það kemur rosa vel í áhorfandann ef hún myndi vilja sýna einhvern hest. Já. Af því að það nú svona þokkalegt veður og svona. Hvað á ég þá að fara að sýna gæðingar fyrir mig prógram eða? Ef þú vilt. Ég, það er náttúrulega bara eina sem ég í þessa viku. Það er ekki pressa, en það væri óbúðslega spennandi að fá smá innsýn og skjáskot af því. Nei, ef maður gera það? Mér finnst einhvern veginn eins og sé verið að hæðast að mér. Nei, alls ekki. Herðu, Tryggvi, ef við ekki að leggja á blæ bara eða? Blæ? Já. Jú, við kemum það. En ég... Blæri málið núna. Ég skulum opna fyrir hérna. Það er blær frá misitu, góðu gestir. Þetta verður eitthvað svaðalegt. Fylgist spennt með. Við komum aftur hérna úr reiðhullinni eftir eitt andal. Akkur. Herðu, já, þá erum við komið með gæðingin hérna fram á gang. Já. Hann er slaggur og góður í umgengni þessi? Já, hann er eftir þessar æfingar, skilur. Já, hann er búið að róa. Hann er svo hiss. Myndur sig að þú væri búin að snúa niður á honum? Ég má segja, ég sé búin að snúa niður á honum. Snúa niður á honum. Herri, ég sé, þú ríður í draupni. Draupni, maður. Frá honum. Stían Pedersen, maður. Já, Stían er meistari. Snillíkur. Nú eiga það Stían Pedersen, hann kenndi mér, ég fór einu svona námskeið, eins og hann fór ég að borba. Ég fór til Stían, hann kenndi mér rosalega mikið. En svo létt að kenna mér, ég kunni náttúrulega ekki neitt, sko. En nakkurinn... Bubbi náði ekki að kenna þess, hann? Bubbi kenndi mér ekki neitt. Ég og Bubbi vorum bara... Þú varst að bónda við Kötu? Kata var fín maður. Kannast það sem við Kötu, svona. Systir hennar komið í hestaferður og svona, það var hress. En við erum ekki, við erum ekki viðtali. Það er nakkurinn. Já. Hvernig líkar við draupnum nakkinn? Frábær nakkur. Já. Þinn aðal nakkur, myndur þú segja? Já. Notar hann mest? Já, ég bara ábara hann, sko. Ég hef marga nakka, sko. Það væri kannski gott ef að Stía myndi henda í annan nakk hérna í hesthúsið. Ég finnst það allt í ræði með Stían að hann myndi splæsa hann veinum. Stían, ef þú ert að horfa, þá væri fínt að fá eitt svona draupni nakk hérna norður. Mér finnst það, sko. Já, ég veistu að það kæmir ekki óvart ef að Stían myndi verða við þessu. Já, mér finnst það einhvern veginn, sko. Þetta er góður drengur á Stían. Já, Stían er fínt að okkur. Herðu, þá er bara hausinn. Hvar er vinnumaðurinn? Vinnumaðurinn í nýja jakkanum. Helvíti góður. Þessi lenti svakalega í því, maður. Hann fór í hestavörubúð í gær og bara féflettur af Rúnu Einarsdóttir, húnvetning. Hún er sölumaður. Sölumaður, sko. Ha, það er nú húnvetningurinn í henni. Já. Ætlið ekki? Svo líka út hjálmurinn minn, hann er, þú veist, rokið. Hvernig hjálmundi ég langa í ef við færum út í þá sálma? Já, ætliði líka að fara bara í kaskó og veist, fá nýjan hjálm á þetta gæli greiðinu, sko. Er kaskó sænst? Ég gæti kannski fiffa því, eða? Við ekki að vera róli núna. Við skulum vera róli. Við skulum róa okkur. Við skulum bara kíkja á bak og fara í rokinu út í Reiðhöll. Já, þá erum við komin inn í þessa glæsilegu aðstöðu sem við erum með hérna Hestamannafélagi Neisti á Blönduósi. Þetta er nú eina fyrstu reiðhöllunum bara sem voru gerað hérna Norðurlands. Það hefur virkað alveg ótrúlega vel. Hjálpa mönnum eins og Tryggva í gegnum storma sama vetra eins og eru núna. Tryggvi er komið hérna á blæð frá Misitju. Og núna skulum við taka, þáttur náttúrulega heita Brokkábaug, en hann er kominn á Stokkábaug kallinn og hann er að sýna okkur aðeins hvernig hann er búinn að leggja aðeins nýja vinnu í hann blæ frá Misitju. Skulum fylgjast aðeins með hann og hvað hann er að gera.
sko, þarna var gaman að fylgjast með, þarna kom nýtt svona inn hjá Tryggva. Í fyrra þá hefði hann lagt hann á langhliðinni, en núna tók hann inn og hélt áfram á stökki. Og hægir svo niður á fett. Þau komum með einhver lýsingar á þessu. Núna sýnist mér að vera undirbúið að stökk á hægri hönd. Mér sýnist hann ætlar að taka úr kyrstöðu. Nei, hann ætlar að setja hann aðeins upp á tölt. Og hann ætlar bara ekkert að stökk. Hann ætlar ekkert að stökk. Þetta var vitlaust um mér. Hann var bara að safna honum svona fyrir töltið hérna núna. Mjúkur og góður hjá töltið hjá kallinum maður. Það eru gaman að fylgjast með blæið þannig að kemum fram í keppni. Virkilega gaman að sjá hvernig þú vinnur með hann, Tryggvi. Það alla gangtegundir þetta, svo fetar hann alveg eins og ég veit ekki hvað. Eins og hestur á að feta bara, getum við ekki orðað svoleiðis eða, hvað er það að segja? Ég held að Blesi sé búin að fara nógu oft á kemburðabrautina. Blesi er búin að kveðja kemburðabrautina í bíli. Já, hann er búin. Enda á hann og bara fína sögu þar. Já, já. Það er komið gott. Ný markmið, nýtt ár ný markmið. Já. Gæðingaskeið? Já. Getur komið grimmur inn þar? Já, bara spurning hvað hann gerir þegar hann sé beinubrautina. Já, já. Spurning hvað hann ríða honum bara á hlið inn í beinubrautina. Ég mun gera það. Þetta flott. Mm. Herðu, þá vil ég bara fyrir hönd Easybless og nýju fréttaritarinn á Rónulandi. Við ætlum að þakka þér fyrir að taka það svona vel á mót okkur. Já, mér gaman að sýna ykkur Bless á feti. Já. Það var mjög gaman að horfa á Blesa og Fetti og stökkja og bauga og allt saman. Kæra þakkir! Tóti Eymunds hvað?